Vawleicung khuazaram ki ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in an um cio maw? Atu ni thawngpang kan theih khomi te vun chim phuannak kan nei ta lai. A pakhatnak kan chim dingmi cu Yiphiu kung khua ah kahdohnak ah ralhrang 30 an thi timi kong ka chim lai. I Yiphiu kung ah hin Sagaing ramṭhen Kale peng Lairawn Kale peng ah Yiphiu kung i umhmun a khuarmi Kawl ralkap cu Zero Karela nih Defense Force nih le cun MRDA MRDA nih February thla ni 14 ah khan zanṭin 12 le minute 58 ah umhmun an khuarnak an va phomh hna. I mah hi Ziphiu Ziphiu kung ah umhmun khuarmi kha an phomh hna. Mah ka an van phomh hna ah khan hmun hnih in an phomh hna ti si. Hmun hnih in an phomh hna ah ka ralkap lei 30 an thi. Mipi vengtu lei kha minung pakhat a nunnak a liam ti kha mah ka hin Zero Guerrilla Force nih khan thawngthanhnak a van tuah ti kha hika mun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah Tiding peng kahdohnak ah ralhrang pahra an thi. Chin ramkulh Tidin peng ah Zangkung khua pawng ah Falam in a rami Kawl ralkap mawṭaw 23 cu February thla ni 15 ah khan Zingkung khua pawng an phanh bak ah khan mah Zingkung khua pawng an phan nazi 11 hrawng a si i chun mah hi zei ka ti lai PDF Zoland le CND CN CDMZ Zim nih bomb in an puah hna ti a si. Mah ka ahcun CDM CZim nih le PDF Zoland i bomb in bomb in an do hna i ralkap pahra an thi ti a si. Mah ka hi ralkap pahra an thimi hi zeitin dah cang kan ti si ahcun annih lei kha zei kan ti lai minung 60 hrawng kha bomb fimther ding ah khan an an hmai ah an kal. Mah ka bomb kha zohfelnak an nei. Mah ka ah khan an bomb in an rak puah hna i minung pahra an thi ti kha PDF Zoland nih khan thawng cathanh an van chuah ti kha ka hun chim ka duhmi si. Cun mipi cozah kan ti lengmang mi hna nih Zomi PDF kha bawmhnak an pek hna. Phaisa bawmhnak an pekmi hna cu zeidah cang kan ti si ahcun Annih hi bawmhnak khoika hmanh an hmuh lo caah NUG cozah nih khan bawmhnak phaisa an pemi hna cu Kawlram phaisa in a voikhat ah bawmhnak an pemi hna hi October thla a si i ting 200 an pek hna. A voihnihnak hi December thla si kum 2020 kum khat 150 an pek hna. A voithumnak hi February thla si ting 200 le ting 20 ting khat bawmhnak an pek hna ti kha bawmhnak an kan pek ti kha thawngthanhnak an tuah i atu bantuk in mipi lei zong nih nan kan bawm cio nak lai hika hmun kan i sawm hna ti zong kha Zomi PDF nih khan an cathanhnak ah an langhter chih ti kha kam in chim ka duhmi si. Cun Matupi ah CDF sin ah Kawl ralkap ralhrang kha tawngciantu kha mah kha minung pali CDM an tuah ti kha thawng an theimi si. Minung pahnih hi palek an si i minung pahnih hi ralhrang an si. Mah ralhrang cu hriamnam tling he an um caah an zam caah Matupi nih CDF nih himnak hmun ah ṭha tein an chiah hna i phaisa zong an pek hna ti kha hika in thawng kan theimi si. Cucaah Hi bantuk in hmailei ah zong aho paohpaoh nih thlacamnak he teimak u si law kan ram a rohlan kan tei khawhnak ding caah thlacam cio u si ti ka kam in chim ka duhmi a si. Cucaah tuzing ka thawngpang tuaite ka chimmi vialte a ngaitu, a zotu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna selaw, lam in hruai hna selaw, thaizing tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Thaizing hi thawngpang tuai um sual si ahcun thawngpang tu kha sau deuh in chimphuan khawh kaa zuam lai ti kha. hika hmun in chim ka duhmi a si. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha rih ko ne u. Bye bye ko ne u.